väljas. Anni üle korda siia. Mis kuulek ma näite? Ja ma olen päris alge näinud. Tule vaadake. Päris alges. Näites, mis nimi on. Täiesti palju ja täiesti sarnane, eks ole. Kuna meil on nii palju ettekusi, siis ilm selgelt üks pisikene viia ei kõige ettekusi ära teha. Ei saa. Selle pärast tule korras teie viia. Ma näen, vaadake. Täitsa Marianna, kes varsti on viia. Aga teate, viia on üks hästi suur mure, kuna tema on jõuluvemi ja jõulutaadi kohe väljas. Siis tema selle juhudel on selline mure, et mis on maailma parim kindlikus, maailma parim sõbra. Ta läheb seda otsima. Ja ta läheb seda otsima laadal. Näitä passi, mis passi sulle ei ole.
välja suurte ja väikeste soovidega. Rockime! Rockime! On üks võimus vägi, mis toob kirju terve aasta läbi siia väikeseid ja suuri soov. Meine lõppu tule iia. See on kirjade õõ, kus sooviks kõik suu tehnina fina. Isad ja pojad on kõrjutanud meil. Aga siin on kirjade võrn, kus seks on külmada kindad ja kotid ja kingad. Ema ja kütre ise ju tea, neid suve lõppu tulme. Kontserdisaali ja Vanemuise teatri väikesesse majja. Ma tutvustan sulle oma sõpru. Need on jõulumem, jõulutart, haldus Eliise, metsavaht, Sepanu ja paljud teised.